Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитет. Ҫак ятпа Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗпе Канашсен ентешлӗхӗ пурне те поэт ячӗпе йывӑҫ лартар акцие хутшӑнма йыхравланӑччӗ. Хальхинче ҫыравҫӑсем Федор Мадуров уҫнӑ Ырсамай лапамӗнче кӑвар чӗреллӗ сӑвӑҫӑмӑра хисеплесе юман лартрӗҫ. Авалхи чӑваш тӗнне хисеплесе пурӑнакан Федор Мадуров паллӑ скульптор ҫак ҫӗре ятарласа несӗлсене асӑнмалли, йӑхташсемпе пуҫтарӑнса калаҫмалли вырӑн пултӑр тесе илнӗ. Кунта вӑл виҫӗ пирамида тума пуҫланӑ: аҫа, ама, ача. Юпа тӗнче тӗнӗлӗ. Ҫакӑнта ӗмӗтленнӗ ӗмӗт пурнӑҫланать. Федор Иванович Ырсамай лапамӗнче ютра пытарнӑ мухтавлӑ ентешсене сума суса ятран юман лартасшӑн. Вилтӑприсем инҫетре пулсан та ку йӑла вӗсен шулӗшне куҫарса килни пулать тет вӑл. Сӗм авалтан килекен йӑла-йӗрке. Пирӗн нихҫан та вилепе унта-кунта ҫӳремен таткаланса. Вот ҫак вӑл таса, ман шутпа, питӗ тирпейлӗ, шӑпана та хирӗҫ мар, вот тивӗҫтерет. Кашни хӑйӗн шӑпа. Вот, а пирӗн ӑс-тӑнра вӑл вара ӗнтӗ вот вӑл пирӗн кунта хӑҫан та эпир килсе ҫакӑнта унпа калаҫма пултаратпӑр. Унпа пӗр-пӗринпе ӗнтӗ хӑйсене тытма пултаратпӑр. Таҫта кайса ҫӳреме те кирлӗ мар. Профессионал писательсен пӗрлӗхӗ ҫак сӑваплӑ ӗҫе пурнӑҫлас тесе малтан Раҫҫей наука академийӗн тӗп ботаника сачӗн Шупашкарти филиалӗпе ҫыхӑннӑ. Унӑн пуҫлӑхӗ Александр Дмитриев ҫыравҫӑсен пуҫарӑвне хапӑлласа йышӑннӑ, хунавсемпе тивӗҫтерме пулнӑ. Канаша лартмалла-и, Шупашкарта лартмалла-и, ҫавӑн пирки сӑмах пуҫартӑмӑр та Шупашкарта та лартсан лайӑх терӗ. Канашра та Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ вырӑнта лартсан лайӑх терӗҫ. Вара эпир кунта вот Шупашкарта вырӑнне шырарӑмӑр, ӗҫ лартмалла. Ҫӑка, йӑмра лартасшӑн и кунта тата унсӑр пуҫне ботанический садран виҫӗ тӗрлӗ хӑва илсе килтӗм. Илемлӗ хӑвасем. Пӗри хӗрлӗ тӗслӗ, тепри сарӑ тӗслӗ, тепри кӑтра хӑва пулать ӗнтӗ. Ну, илем, илемлӗ пулмалла. Хӑйӗн паллӑ сӑввинче «Йӑмрасем лартса хӑварӑр ман тӑпра ҫине» тесе ҫырнӑ Ҫеҫпӗл Мишшин кӑмӑлне шута илсе Украинӑри Остер хулинче унӑн вилтӑпри ҫине 2013 ҫулта Канашсем йӑмра лартса хӑварнӑччӗ. Ҫак акци халӗ республикипех пырать. Ырсамай лапамӗнче кашласа ӳсес юман вара уйрӑм пӗлтерӗшлӗ. Ҫак сӑваплӑ вырӑнта Ҫеҫпӗл ячӗпе юман лартрӑмӑр. Хӑйне май сӑнар, Ҫеҫпӗл сӑнарӗ. Вӑл ҫак чӑваш ҫӗрӗ ҫинче хӑватлӑ, мӑнаҫлӑ йывӑҫ пулса ӳстӗр терӗмӗр. Федор Мадуров Ҫеҫпӗл юманӗ ҫумне Николай Ашмарин, Никита Бичурин, Петр Егоров, Константин Иванов тата ытти мухтавлӑ ентешсен хунавӗ хушӑнасса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов.